Did a watch a live this morning with Able Balls and Jayden. I mean, mi did a talk bout Rosalie. Rosalie nuh have no contents pon TikTok. Any content Rosalie have pon TikTok fi beg money and siddung a di big dirty bed. Yeah? Rosalie nuh come out, go do some video, go pon road and do video and all about. All she deh pon fi mek money. All she do, deh pon di road, seh she want money and go pon number one. A dat dem do. Go pon do fi number one. Cause mi know weh Able Boss a talk bout dat. Rosalie nuh have no content pon TikTok. No content pon TikTok. All Rosalie do is only walk and beg. Beg she beg, beg money and lie down a di big, di bloodclaat bed. A daytime. Mi know weh Able Boss a talk bout. All dem do come pon TikTok and mek, and be a, want be a fuckery. A dat Rosalie do. And mi hear dem a seh it a plan ting him and Jayden mek up fi do. Right now, mi hear dem a pon di TikTok a seh it a plan ting dem a plan fi do, fi mek money. Dem seh it nuh serious. So mi hear di people dem a seh. So, Able Boss, nuh bother wid it, but Rosalie, Rosalie, Rosalie come pon TikTok fi beg. Rosalie nuh want no work. Rosalie nuh go pon road, go mek video and nothing, nothing at all. Nuh fi go and leave people alone. Rosalie, who is bloodclaat Rosalie? Rosalie come eat mi. And Able Boss, nuh bother talk bout Rosalie. Mek Rosalie go weh. She nuh do nothing. She nuh do no video. None of Rosalie video nuh go viral like mi. All of my video weh mi put out go viral and all over di place. All over. Nobody nuh know Rosalie for nothing. All Rosalie just eat up pon TikTok fi beg. Beg, beg, beg. And go pon, oh, she want go pon number one. Mi nuh friend for number one. Mi nuh friend over people money. Rosalie fi get up and go look a work. Able Boss. Able Boss tell Rosalie fi go look a work. A work. We, well, mi, every time mi do, no, true nobody know my bit, mi do my work sometime. Rosalie fi go look a work and stop walk and beg di people dem money pon TikTok. Rosalie fi go weh.